Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hin houlimna hin nei kit u hitin, tuni 29 October 2025 ahitan, UKNA in KNO ho PR hin bol pen chu donbutna ahin bol uve ti jong hi mu ahi kit in, hiche chungchang ho jong hin seiu hitin, chule Kuki Inpi in suhthengna ahin bol kit e ti jong hi mu ahi. Kuki Inpi in ipi bola suhthengna ahin bol u ham? Ipi jeh a hiche suhthengna ho chu ngai ham? Ahilouva ahile UKNA in ipi bola KNO ho PR chu donbutna ahin bol u ham ti hi gasei u hitin. I het thei diuva chu jan hi video ana ve ho chun imu diu ahin, KNO hon thuphon ahin bol uvin. Hiche PR ahin sonauva chu point thum ahin peh u ahin. Sumdon chungchang hihen, ahilouva ahile media ho chungchang hihen, KNO members, member ho atongkha aum ahile ti ho point ho chu ahin peh u ahin, koitobang hiche chu avel vet nom imu uva ahile video masa chu ina vet diu hitan tin. Hiche PR chu tunia hi UKNA hon donbutna saotah a ahin nei ti hi mu ahin, hiche ho chu abanban cha ihin seisuh diu ahi. Tuhin amasapen in Mata Lambulen Village Defence Committee hon thusoh ahin bolnau ahilou thuphon ahin bolna ho gave masau hitin. Hetsah thuphon ti ahin, hiche hi amahon 26 October 2025 a chu ana so ahitan, ahinla mipin ina musoh lou jeh uva chu nin phonpeh in ti ahi jeh a chu hiche in phon, avela in phon diu hintin, Mata Lambulen Village Defence Committee ho a kona hetsah le thuphon ti hi gave leu hen, amahon aseinauva hi Mata Lambulen to Thinghangjang Road ti ahin, a lamlha ho le sunrise ti chu nisa sohna, nisa soh ve a mol chunga kaljing ho dinga hetsahna ti ahin, tulai hi khantou toh dungjuiya hi ajat jat hi akibolin, social lang hihen, ipi lang hijongle, tulai hi ajat jat ibol jiji uva hiche ho jong hi um ahin, ahinla discipline ithep lou jeh uva thil umdan ho hi eiho dinga thil thah tobang ahi jeh a chu ithep lou jeh uva hiche tobang thusoh hung kibol jong hintin, chule eiho nam sunga dinga jong ichan ham khat hiche ho ijui thei uva ahile chun min eivet ton theina ding le i discipline u mi eija theina dinga chu hung kisei ahin, point gup ahin seiuvin. Point gup ho lah a point khat hi gave leu hen. Mata Lambulen khosunga gari speed 20 to 30 ti ahin. Speed 20, 30 val a tol tol aum ahile fine kibol ding ahitai ti hi hetsahna ahin bol uvin. Khosunga gari speed hat jeh a boina tamtah asoh tan, hiche ho venna dinga dan hung kibol ahi ti hi gave leu hen. Tua jong hi igamsung uva hi nasatah a gari accident, gari na phut kha ti ho hi ani chenga um jing. Alamsetna lang joh a hi tohset kitoh ji lou. Alam hoina lang joh a hi vangsetna nasatah a itoh tauvin. Hijeh a chu tu chunga jong hi hiche tobang thuphon ho hi hung kibol ahi ti pa chu ihet theina diuva point khatna iga sei u hin, point nina chu ahile, jingkah pung 2 a pat a pung 4 jingkah lang seina ahin, pung 2 chu kho jong vah nailou ding ahin, pung 4 jong chu kho vah chep chep mai thei nalai ahin. Vela nungah gollhang ahilouleh sunrise ti chu nisa sohna, nisa soh ve a che hon khosung mi imut mosah jen a gari tol uva na eu u hi bol talou dinga hetsah ahi ti ahin, mi kitho masanga gari itol jongle discipline neitah a tol ding ahin, eiho hi a eu thei chan a kitol a, ahilou vaile gari tol lou ho jong eu thei chan a kihou va, ki eu va, hita chu kiche che. Sun a chu inop nop a kihou jongle, noise pollution atam jeh a chu kihe behseh lou ahin, ahinla mi thip pet tah hi kangcha iham jongle gamla tahtah jong kihepha ahi jeh a chu mi imutna nasuboi uve. Hijeh chun ahithei ahile mi kitho masanga lamlha hon jong gari phatah a tol u hitin, chule koi tobang akenga che hon jong husa ibol lou diu ahi ti chu ahin, a point thumna a hi jan thip nunga husa ti chu eu puma ahiloule khamtheina bol a, a eu a, hita chu eu louva vahle ho tina ahin, loud sound ti ahin, toh umchan kilom lou a vahle hon boina atoh u le aman mo akipoh ding ahi ti hi ahin, jan nunga itiham khat na vahle a, eu le a, sound suging a, ahiloule eu lah lah a, khosung pouva vahle ho aum ahile aman mo akipoh ding ahi ti hi ahin. Ajeh chu eiho thinglhang mi ho hi hesoh kei u ahin, thinglhang a ichen lai chu ahile khosunga chu aging thei pen a la kisa a, guitar kipe a kivah ahin, ahinla tua ichen nau hi khopi hung kiso ahin, khopi len hung hi ahitan, hijeh a chu khopi sunga chen dan ho jong hi neokhat ijil dom diu chu deisahna hung kisei kit ahi. Alina a chu japi lamlhahna ahi jeh in kikhah lou ding ahi, kikhah lou ding ahi. Hinla umdan kilom lou, discipline helou a lamlha vahle ho hung kive sui ding ahi ti ahin. Koi tobang hiche lamlha a, ahiloule discipline neilou tah a, chondan phalou tah tah a, song kipatna inop nop sep jing ahiloule eu lah lah jing a, lamlha ho, hiche ho hi velchilna hung kinei ding ahitai ti ahin. Angana a hi ahile khopam lah le khosung lah a nisa ti chu kolni hung soh pen khu ahipon, drugs tina ahin. Drugs ne party bol husan umchan phalou a chon aum kit le bol thei thei hung kibol ding ahi ti hi ahin. Koi tobang sei ngai louva drugs ne a khampuma boina hin sem aum ahile chun hiche ho jong chu hung kive sui ding ahi ti hi a point ngana a hin hetsah u ahin. A point gupna a asei u hi ahile Thinghangjang Road a lamlha le molchung kal ti chu sunrise ve a, sunset ti chu nisa so, nisa lhum ve nom a, ahiloule jan lhavah ho ve nom ho dinga imacha akikham poi, ahinla hiche lamlha jousen thinglhang huilhi gadon uvin lang hinla, hin dan kilom lou tah le boina boldoh lou dingin tepna social media mangcha a kahin bol uve ti hi tepna ahin bol u ahin, hichea koi tobang nisa so, nisa lhum ahiloule jana lha ve nom ho, anom chan che thei ahi. Ahinla thil umdan hi akilom tah in bol u hitin, koima akhosunga mi acheng ho jong hi suboi dau ti, ti hi amaho a kona achaina a tepna ahin bol u ahi ti chu Mata Lambulen Village Defence Committee ho a kona hetsahna kimu iga phon thei u hi. Hichan chu hihen lang, tuhin Kuki Inpi Saikul gamkai a kona mipi het dinga thuphon ahin bolna ho ga vekit leu hen, jan hia ahin phon u ahin. Kuki Inpi Saikul gamkai in tuni a gamsung mipi het dinga thuphon hin kinei nom chu achesa 23 October 2025 Thursday nikho a Saikul Area Theological Student Union lamkai cheng le Kuki Inpi lamkai cheng toh Saikul Committee Healthcare Chaplain thu seikhomna akinei jin CHE Chaplain Lui Golhang Letcha Haokip in Saikul adalhah tah jeh in Evangelist Pa Lunkhohao Haoneo Hangsing in Chaplain thah tuni a pat eipohpeh tah ding uvin Saikul gamkai Kuki Inpi min in mipi het dinga thuphon ahin kinei e ti ahin. Hiche chaplain kiti pen hi het thei diu khat chu, hospital ho ahi, ken jong masanga chu kana het kha behseh lou ahin, ajeh chu Meitei gam a kichen chu Meitei hon hiche lang ho hi ana sah behseh lou ahin, hospital dunga i um ahi jongle, doctor le nurse tilou chu kimu lou ahin, ahinla Meghalaya gam sunga ahung kichen lut ahile, damlou, hospital ho ahi admit aga kibol ahile, jingkah seh le hin, pastor ho jong hi ahung jiuvin taona ahin neipi uvin, adamlou ho jouse ahin velha jiuvin. Hiche tobanga chu tohgon anei u ahin, a doctor ho jong hi sona umin, chule a hospital ho jeng jong hi, hiche tobanga Pathen langa hatna taona ahin nei uva ahile, adamlou ho dinga jong hi kinepna len deu ji ahin, hiche tobanga natong ho chu kiseina ahin, tua hi, gollhang letcha apotdoh tah jeh chun Evangelist pa Lunkhohao Alliance Haoneo Hangsing in, mo eipohpeh ding ahitai ti hi Kuki Inpi Saikul gamkai a kona hetsahna hung kiphong ahi ti chu iga phon thei kit u ahin, henlang aban le hichea hi notice khat aumin, hiche notice hi masanga kum ni kum thum lang hung che ahitai. Gal ihin nei uva hi Meitei ho jong nasatah a hitia hi, sepai ho, a commando ho hijongle nasatah a amaho Arambai Tenggol ho toh thal kichoi a lim a kikapna ho ahiloule hitia chu lhangphong tah a thal kapna jeng u jong kimu ahin. Ahinla hiche ho hi imacha suspend umlou hela ana chelha ahin. Ahinla eiho Kuki chate langa Lenin Haokip ahin, ahilouva ahile hichea Paul ho ahin, Semlal Paul ahin, amaho se hi lim ana kilahpi maimai jeh uva ichan ham khat na suspend ana bol uva tuni chan geiya lahlutna aumlou pa hi phamo akisa in, hijeh a chu hiche tobang notice ho hi kisokhum ahi ti jong hi mu ahin, kipa um lheh jeng in, hiche tobanga panla a ahithei chan a chu hiche ho hi nungpui lut theina ding ingaito kit diu ahin, akhuti louva ahile tunia eiho Kuki chate igamsung uva hi Kukiland Police iti vang uva Manipur Police a um jing nalai, hiche jong hi subei u hitin, bolgang u hiti tile, alelutna ding lang joh hi notice ho ahung potdoh kit in. Chule Churachandpur District sunga hi DC pan jong IDP um ho hi phalbi ahung hi a, dap ahung lhun toh dungjui a hi, aman jong blanket ho hihen, neh le chah ho hijongle IDP ho thil le lo pehdohna ho jong ana nei ti jong hi mu ahin, kipa um lheh jenge ti chu DC pan he hijongle ama chunga kipa thu iga phon u hintin. Tuhin UKNA in, KNA, KNO PR donbutna ahin bolna ho gave leu hen. Amaho hin, thu tampi ahin seiyuvin, ahinla achomlam thei pen a hin seigo hitin. Amahon KNO, KNA PR donbutna ahin bolnauva hi ahile, Muvanlai Accord na, athuchang ahin donbut masang uva chu Muvanlai Accord hi ni 60 sung ana kiteppi ahin, hiche ni 60 hi hung lhung ding ahitan, hiche ahung lhun tengle igamsung uva kiphinna um pan ding ahitai ti hi amaho dinpi khat ahin, hijeh chun tu, thubul a Muvanlai Accord phat tep lhing ding ahitah jeh in hilchenna chomcha ti ahin. Amahon hichea accord na KZC CSO jouse thalhenga le organization in nam makho a dia kinoptona akisem ahin, kisem ahin, hiche ni 60 jou le mipi kiphin ding KZC makaina a Manipur office thil le thil ho kikhah ding. Chujou tengle nam sepai te in violence ti chu kikaptona ti ding ham, kiphinna ti ding ham, kipan ding Friday ti hi, firing ti hi mipi lah a kitahlang le ahin, hinla vangset umtah a ama, amasa ding KZC jong masot sanga na control lamvai u hi organization minsetna ding nabol u ahi jongle, nampi vangsetna ahi ti hi asei u ahin. Amahon hichea ahin sei u chu ahile, ni 60 jou teng le hin mipin jong kiphinna kinei ding, nam sepai hon jong violent kipan ta ding, hichea hi Meitei gam Manipur a kona office ho jouse kikhah ding, Manipur gam a kona product jouse kikhah ta ding ti hi Muvanlai Accord in ana kiphatsah chu ahin, itiham khat a hichea KZC ho jong amakai ding ham akiti ahile, KNA, KNO hon hita chu nakham gah uvin, nampi hi masot tah sangin anungchal joh ahitai ti hi ahin seidoh u ahin, chule tua hi PR donbutna ahin ti kit uvin. Hiche PR donbutna hi KNO ho, masa a kasei tan, video masa chu ana ve leu chun, KNO ho chun point khatna chu ipi asei uvam ti ho jong chu kicheh tah a ina vet thei u ahin. Point khatna amahon ahin sei u chu sumdon thu ti ahin. KNA, KNO stipend lhasih a mujing le nomtah a inlim a VIP treatment mu ho in bon ground rule palkeh a inson service mimal ho sum hiti chan, hiti chan nahin don jing uva, apelou nakap thei uleh, keiho gamlah a income source neilou nampi a dia jail tang thina toh neh le chah ana asa boipi hon avel vel jong hilou letterhead mangcha a taona ngehna kanei u apelel ho jong meichang chang khat beh a kikap khalou hi navet lel u ham ti ahi dohna abol u ahin. Tichu nangho government noiya uma SOO sign nabol uva, VIP treatment namu uva, chule government in stipend nahin pe uva, lhasih le lhalo nasan, nakisan uva, ahinla tuni chan geiya inson a sum nadon uva, service ho percent a nakat uva, mimal a sum nadon ho, hiche ho bon nabol thei uva ahile keiho su noiya umlou, genthei hahsa thoh a, nampi a dinga, tuni chan geiya kapan u, income neilou hon, letterhead mangcha a khat le ni eikithopi dinga kathumna ho hi na engseu ham ti ahi dohna abol u ahin, koitobang ahahsa behseh jong akihoupi a, ajo khamkham ngailut jal a, api kihet thempi hinalai ahi. Chule nam miten ichan nampi gal akhohsah em ti kivetna ahi. Hijeh chun aphai, tua kon sum le pai mass contribution hi boldau hite itiu le kanom uve, adong api thakhat kiti hi nam mite thagamna dia tohgon ahi, keihon vang adong aum le kabol diu ahi. Organization pona a eihin kithopiu atongkha aum le thepmona aman akipoh ding ahi, ti ahin. Aman mo akipoh ding ahi ti pa hi akhatna a donbutna abol u ahin. Amahon asei u chu nangho government a kona sum dong hon bon hiche chan gei nabol uva, keihon hiche kabol uva ahile na engseu ham. Ahinla hiche tobanga thulhuhna nanei u le aphai, dondau te. Ahinla koitobang organization ngailu a kithopi nom a hung kithopi nahin tohkhah uva ahile vang chu nanghon mo nakipoh diu ahi ti pa hi ahin sei u ahin. Tuhin inam sung u hi transparent a um theina ding hi kidei ahin, tua jong hi KSO General Headquarter hon tohgon ahin nei uva, Lamka langa chu hinge akhatveina ahin, hichea chu KJU ho jong invite ahin bol jeh uva chu aga kiche in, hoitah a record ahung kibol ahile, anina Kangpokpi langa ahin bolnauva chu media mong mong ahin phal kit tapouvin. Tuni chan geiya hi subscriber ho hihen nam mipi hon jong hiche Kangpokpi a KSO General Headquarter in public consultative meeting aneinauva chu ipi asei uvam ti hi aphat chenga ihin kidong ahin, ahinla hichea hi keiho media ten jong sei ding kihelou ahi. Ajeh chu media akham u ahin, athu chu kihe ahi. Hijongle media akham phat uva chu kiseidoh henlang le eiho sung chun ahet u ahin, eiho le eiho kikah a chu action agang agang kit ahin, hijeh a chu media a kihi vanga chu athu hi seilou ding akiti tengle hin engsan a kiseidoh thei talou ahin, hijeh a chu mipi hon jong ana hethem u hitin, athu vang chu ihet nom uva ahile agajao ho idong leu hen abona sei theng diu ahi. Koima jousen kisei ahi, ahinla hiti tah a, lhangphong tah a, mipi het dinga, khat in personal tah a hin phondoh ding pa vang hi aphalou jeh uva chu kiphong lou ahi ti pa chu ihet them diu ahin, inam sung uva transparent aum tokah a hi boi ding ahin, tua jong hi KNO ahin, ahiloule UKNA ahin, akiphatsah dungjui uva chu mimal hihen, service hihen, ahiloule khosung vengsung hijongle sum ahung kidon kha ahile hiche social media a hin update leu hen, hichea kona chu ihin het diu ahitai. Tunia asei u hi atah ham, ajou ham ti hi ihet diu ahin, ahinla tunia hichea letterhead mangcha a thu hung kiso pa hi UKNA hon fake ahi vang ahin ti kit lou diuvin akitemin ahi. Ajeh chu hiche head letter jao ahin, head letter amaho a koiman mang ngam lou ahin, amahon ahin man u ahi jeh chun hiche dih inte tia chu mipi hung kihetsah ahin, amasa a chu ahile hiche chu keihon kabol pouve tia chu ahin sei jeh uva chu hiche tobang head letter ajao uva ahile chun dih nante tia chu hung kisei ahin, anina a hi gave kit leu hen, khutlha thu ti ahi kit in. Khutlha thu ti chu KNO members ho koitobang khutlha aum ahile hiche chu organization mina, organization chunga khutlha a kila ding, organization in achung thu kitan ding ahi tia aseina thu chu, hiche chu tunia hi UKNA ho hin donbutna ahin bol u ahin, hiche donbutna ahin neina ho hi neocha gave leu hen, Nansu kahi vang un, kami kasao, ijat natha uva, nakilep mang kigot uva, najat mi state police sepai ijat namatsah u hitam ti hi thudoh ahi kit in na. Ajeh chu amahon agel uva chu tuni chan geiya UKNA kiman ho ahiloule state force hon center force ho toh kithoa hita man ho hi KNA, KNO hon apehdoh u ahi ti chu amaho ngaidan hi ding dan ahin, hijeh a chu kami kasa hijat natha uva, nakilep uva, state police ahiloule sepai ho khutna napehdoh u ahi ti hi ahin. Abana aseibe nauva chu keihon vang thepmona asonson hin nei chunga natoh kanei uleh, nam sepai pasal lungchang a kiphonna le ajeh hilchenna kanei uve. Ijeh inem, ijem tia keiho bolkhelna kanei u jongle, seithem bol louva, pupa custom kajui un bol dinga kilom kamolso jiuve ti hi amahon donbutna ahin bol u ahin. UKNA in itiham khat a dan dihlou tah a thil kabol uva ahile, pasal tah chapa lungchang poa, hitia chu kathemmona ho hi kaphongdoh jiuve ti ahin, ahuti ahile haosa tu chunga kithat chu, hiche chungchanga hi mo ham mo lou ham amahon jong ahin sei diu hi mipin kingah jing ahi ti hi UKNA ho henga tepna ahung kinei in, khut kilha jouse KNO level a um khapon, KNO makaipan nampi na ahina bang tah a, atoh le keihon jong kadinpi sau ahi. Eima bolkhel panpi bolna a kiloikhomna min lailah hi bollou aphai. Koitobang nam johdoh le organization noise chu ama mimal hina a nahin kitong thotho ding KNO level hilou ding ahi ti ahin, koitobang organization ahilouleh nampi johdoh a na hin tong ho chu, keihon kamo vet lou diu ahi, na katoh thotho diu ahi ti hi, achaina a asei u ahin. A point thumna ahi, ahileh media demna thu ti ahin. Media a SOO dem gotna pe ding ahileh democracy gam hilou tina hiding ahi ti ahin. Media a SOO ho akidem theilouva, SOO dem ho gotna kipe ding itiuva ahileh igamsung u hi democracy ahipoi ti chu amaho dinpi ahin. Abana chu Indian Constitution Article 19(1)(a) dungjuiya citizen jousen pomdan, ngaidan asei theina tha right na, tha anei ahijeh a nam mite namphu a akam sippeh, namphu a akam sippeh lou aphai ti hi ahin. Phat masa meeting a jong chu kana sei tan, ahung viral lheh jengin, hiche chungchang chu, hiche tobang chu ahin. Eiho gamsunga hi, igam inam a dinga jong thilpha ihetna seidoh dinga kiti jongleh ikam isippeh hi, namphu a ikam isippeh hi hung tam ji ahin. Apha ding, igam inam damtheina ding, phatna ding, khantouna ding ho jong hi isei nom jongleh kisei thei talou. Hiche tobang dinmun a kiding nalai ahin, hijeh a chu inam u hi, lhasam mama nalai ahi ti chu, tunia UKNA hon jong ahin sei u ahin. Abana hi UKNA vang, anom pan seiphatna, demna sangtah kampao alha u akimun hinlah akiboipi poi, ajeh chu eiseipha, eiseise, amaho right ahi. Hi, eiseise ho chu amaho right anei uve. Amahon seisetna tha jong anei uvin, seiphatna tha jong anei uvin, alunggel u asei u ahin, hiche chungchang a hi UKNA imacha, setna, phatna akingaitopi poi, ajeh chu amaho right ahi ti hi ahin, demna seisetna ithoh lel diu le nam lamkai dia itah lou u tina hiding ahi ti hi ahin. Hiche ho chu inam lamkai dem ding ahilou vai le inam lamkai khat bolkhelna isei thei lou va ahile chun nam lamkai dingin nalhing poi ti chu, nakihet nom angai ti a chu, KNO ho donbutna abol u ahin, thuchaina a asei u hi ahile, thuchainan UKNA hin Indian sepai kakap lou Indian danpi noiya zalenna idel nau nam galkap kahin, akihin KNO lamkai in kitup tah a mipi movement nasuhat uva gal aphatcha kap di natiu a support, natiu le a support sa kahiuve. Hinla electoral politics thu a, tu a nakipat u hi nangah uva election masang le winter parliament session kah a gal ipat diuvin tepna kahin nei uve ti hi amahon, KNO ho tepna achaina a ahin sei u ahi ti chu tunia UKNA in KNO ho PR donbutna ahin nei nau neocha ihin seilhah thei ho. Hiche chan chu hintin, chule Kuki Inpi in suhthengna ahin bolna hi gave kit le tuni ahin bol u hin jachat um lheh jeng jin, hichea hi PR ahin bol jou jou uva le hiche lim hi ahung viral lheh kit jengin. Hichea hi kei gel dan a hi Kuki Inpi Manipur hilouvin Kuki Inpi Sadar Hills joh hi gajao dan a kamu ahin. Hichea hi amahon suhthengna ahin bol hi gasimdoh leu hen. NSCN IM lamkai TH Muivah lamtona, Kuki Inpi in pan kila lou ti ahin, pan kila lou ti ahin, tuni nikho 29/11/2011 atiuvin 10 hin alai ahin. October 2025 a Senapati mun a NSCN IM lamkai TH Muivah lamtona a Kuki Inpi Manipur in pan ala tia social media mun tampi a kisei chu, chule, kisei chule compere pa in jong Kuki Inpi Manipur tia ana minphah chu hetkhel thu ahi e, tin suhthengna le hilchetna ahung kinei ti hi ahin sei u ahin, TH Muivah a galamdot jeh uva chu mi tampin kidem ahin, hinge alangkhat a chu ivet na hile eithat chimit kigo ahilouleh igam igo ijat ham khat eilahpeh ta. Tunia eiho igajao jeh uva apung ding jong hilou, eiho igajao jeh uva athi jeng ding jong hilou. Hichea iga kikum khelkhel u hi, eiho hi ikikum louna diuva ikikum jiuve itile ingaima jiuvin. Ahinla alangkhat a chu gave leu chun Kuki Inpi Manipur hilouva, Kuki Inpi Sadar Hills ho hi alangkhat a chu ivet na hile, amaho hin management hoitah a abol u ahin, management kiti chu langkhat lang jong boilou ding, langkhat lang jong selou ding ti ahi, manage abol u chu. Langkhat lang jong avet u, langkhat lang jong avet u, ajeh chu alailung tah ahi. Kuki chate lhomcha kium ahin, hiche kah a hi itiham khat a engset abol uva ahile chun Kuki chate chunga gentheina ichan ham khat kitoh thei ahin. Hijeh a chu CoTU hon jong vai ahin hop teng uleh akihetkhel jina khu adang ahipon, tuni chan geiya min iha dem pen u chu ipi ham tile highway nakhah pouve ti ahin. Highway ikhah teng le ichenkhompiu Milong ho a kona khu eihon jong ithoh lel diu tampi hung um ji chu. Hiche ho jeh a khu CoTU in jong masanga pat a pan ana lah uva, itiham khat a Milong ho toh hung kiboi u jongle seicham theina dinga khu alung u ahol kit jiu ahin. Hichea igajao u chu alangkhat a ivet na hile chun asetna umlou ahi. Na, asetna umlou, ihin tep uva, invitation hoitah a ihin peh uva ahile hinge gajao u iti, igajao u chu asetna imacha aumpoi. Amaho toh kidou jong ihi tapouvin. Hijeh a chu asetna aumpoi. Ahinla tunia eihon social media a jat chom chom a ihung kithethang uva, hiche tobanga thusoh ahin kibol uva, eiho le eiho ihung kisosal ji pau hi phamo akisah in, tunia Kuki Inpi te agajao jeh a chu inam nem deh ding jong ahipon, inam len deh ding jong ahi deh pon, ahinla mipi hon nam lamkai ho ahilou louva ingoh uva, ita imoh phun uva, eima lunggel gel a demna thei chan a social media idem ji pau hi eiho le eiho kisuneo ihi bouve. Tunia itiham khat a Kuki Inpi in hichea hi participate agabol a, inam suhminsetna ahilouleh inam ichan ham khat a seisetna Lamjathang banga chu aganei ahile vang chu dem u hite, bol u hite akhoh poi. Ahinla tunia hichea igajao u chu khankho vetsahna na kitong ahin, nung le ma le eiho jong ikampau man theina dinga chu gakibol ahin, hijeh a chu asetna ima aumpoi. Hiche chungchang a hi thu ahilou lou eiho kikah a hoilou thei tamtah iseidoh pau hi ahithei ahile ngaleu hen. Hiche chu eiho dinga damna joh hinte ti chu achaina iga sei thei u hintin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a igamsung uva thilsoh ho neocha phondohna ihin nei thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.